Apo, kadagiti manong, manang, ading ko, na imbag nga aldaw kada kayo amin, nang nangruna unay, kada kayo nga kaprobinsyaak nga taga Segundo Distrito ti La Union. Daytoy numutoy biyang si Aayat ken nadayaw nga agraem nga mangruknoy a mangawis kada kayo amin nga kuyugendak nga mangitandudo nga nasayaat ket intay sukasuken ken iyam ammo iti sang nga lubongan ti dayag nga ikikutan ti sibubukel nga Segundo Distrito ti La Union. Ngaron, intay danunan nga pasyaren dagiti napipintas nga buya, makapabang-arik na nga resorts, mapa-beach resort, wenno mountain resort, dagiti nananam nga putahe, idasdasar, tinaduma-duma nga negosyo panganan, wenno restaurants, pagliwliwaan nga parke, mabalin tayo nga turungan, nga mabalin nga destinasyon, dagiti lokal nga agnanaed, wenno dayo nga turista. Kuyugen dakmet nga mas lalo pay nga mayam-am mo, dagiti negosyo, wenno naduma-duma nga produkto pagbiyagan, darakkel nga negosyo, wenno dagiti agdadamo pay laeng. Tapno, intay mayam-am mo, ken ipagpanakkel, dito'y bukod tayo. Apagilian ti Pilipinas ken uray pay ti sang nga lubongan. Agkukuyog tayo nga danunan, rekusen, dagiti napipintas nga lugar pagpasyaran. Uray pay tinabara nga panang pasangbay, dagiti nasisingpet ken naanos nga kaprobinsyaan tayo, dito'y patpatgen tayo nga Segundo Distrito ti La Union. Mangipatulod kayo laang ti mensahe iti Facebook page ko, tapno maipakaamuyo kada kami, ket intay danunan nga pasyaren, dagiti na duma-duma nga lugar, negosyo, wenno produkto a pagbirukan nyo. Daytoy napakumbaba nga agtakam, Michelle Ortega Pimentel, ket si dadayaw nga agyaman. Diyos unay ti agnina kada kayo amin, Apo. Dito'y vlog ko, da kayo ti bida.